ni nando numian sere VTFM Suru Nandalo. Bila kana po kana tumoy madu sa luda kina no mata sere nang kata pure entela ni nukubula menda velo maninga viti sa avoy rusang buluka tulul miniti me lima na kaloko sa tiku talanga kina woni to numiti ko ana sere and VTFM Suru Nambelo. And Vito ko rin binaka ni ngunungun ni bensin ng banduan ng nondo banawa Total Energies Service Station ke iko pinakata mo na nanumian na sera na kami ni kuwa ngay sema chiko may and VTFM Facebook Live ke na VTFM YouTube channel and a comments ngay mbito may kina nanamu kersen. Mula binaka Meli na yataliw na wala mo na sa masarto may Facebook. Misambulo binaka Bono do mga gusto na sa rachong may kinan ekabli ko bichi siya taon-taon KBT misambulo binaka. O kira-kira nga kay share ta katukan na video. Ver na mo friends mera sara-sara talaga mo. Misambulo na kanal ya weba sa ngabulukan doa. Oni sa rachong ko VTFM Facebook Live kana VTFM YouTube channel. Misambulo. Corri ronda maniti, tambu corro corro en la
Ndomondo to toka na matasere na vonga ken na mbukalo. Ana itala na ni wunde mai nangarani. Savo tini karro na miniti melli mana klok da bo bina ti wole bina beto ko bina kana total energies substation rawan ninda na vena na michiko na serengena maka ni woti tale vida na itu ni be bolengo. Turanga kina marama, romobo mantango. Na McDonald's no chicken nuggets. Sao sen gay legata kebaka o sen kana na lewri manu o McDonald's e vakro taka na nugget ona talitaka. Sen kina na lewri manu iyo en daw makasar na kenay kana. Mole ani mo tole wati kina dipping sauce kilay tani nga kina o McDonald's. May na viva man kini en na viva taka. McDonald's, where taste meets responsibility. Available on Mac Delivery too. Hey, meron ka kaya kinilinang ko. Wala, sinapadi mo bang anda tubil? Bosh, go era LED lights kede, era solo talinga. Yung gay? Iko mo rin na non retungan nga rin mo toka. Uy, ibita na ko. Sama Trading Company, tiko kede kina na kena vei matangali. Uy, nguna nga orang madakin na nga mo toka, ubiya kilasara. Si kovi keto sarnikua, ilo toka, nadi kei vale levu. Viticat e kenan dalukina, manang business lalai kinang business level. Vakarota ko Viticat na online store, sangani somi. Morawan ni voli takiviti. Ranu susomi na M-Pesa kina credit card. Kausarangan na nomu yaya kina nomu mata ni vale. Teka voli takini kuwa vei Viticat. Sikoba na vodafone.com.fj/Viticat. Ela kena tukutuku matata. Conditions apply. Bula, o sasanga tikumbeka ki Australia, Stepping Stones Career Solutions, ki toku kea merawa na nomu sasanga. Nomu lako wakapuli, ki tona waka rara taka veiko. O se ve nano yaka tikumbeka na kamo da kaba, ve taratar me kito, se siko mai ena neto wale mi bola. Kito wakai bola kamuria kere na ka elawaka na Australian Immigration, ka vivi boli mai ena loma ni walu nembaki. Wale mi bola enandi ki malebani, kasa wakarondola talengango, serene. Girita na rua walu saiba, tolu vitu ono, ena kena tukutuku matata, se sikoba na SSCS South Pacific page and Facebook kena TikTok. Pinakani sambulo pinakatali tomani tiko ka vakuri na manina no mena serena VTFM sur na belo ke Total Energies Service Station mbulo pinakameli na ya level sama sarchumai Brisbane bulla meli na ya level ronunia o litia o Athlon ke meli junior mbulo pinaka iso o Montego pinakawale pina sarchumai na kabinikuwa sama sarchumai ngo Tavakumbu Milo toka mbulo pinaka Roko Wiri Claire mbulo pinaka Eliki Rasanga Mua Windina ke Richard nangone ni rewa mbulo pinakatalangan na pakanuni pinakabe mano ke Akanisi Johnson ni mbulo pinakangonga Sydney Campbelltown my Sydney Australia ni miloti ratundina kereti kono sera katarava mengai mbau kito no mituni kina na sama sar chugani go beke muni Mildura Radcliffe my Australia mbulo pinaka unaisi Masindo na pakanuni pinaka mbulo pinaka matangali sar chugani go waila mengai no mi mando alumita nanise unaisi ombale ke lemba mbulo pinaka mano ke mano paringango tumavia Beirut mbola tangane ngo Mike angai veno ni michukumana serebe mano ke keto ngoi mbulo pinaka televu seni nai sorro mbulo pinaka tau ngo nga mai Washington kakena be manasa lalangila mbulo pinaka tai keto ngoi ser katara mengeno no mikina ngone lewa daka and Pravin Kaba mbulo pinaka Levi Vosada mbulo pinaka tai wakon ni pinaka taltungani mai Navoa Farm ve Mike Rusty ke Bitex ngonga Laisa ke to lolom sartuene be Dems kaka nangau nanin renga modemu ngo in vakasali wainunu mai mbua mbulo pinaka Rosintamu mbula talamai Laisa saturangan mbulo pinaka tai wakon mbulo taltungani be Levi Vosada tai iraki ngango bangun ini bina katal tunga be taito lalambala mumpulo mai ngonga naing gabi settlement mai serea mai naita sir bina kabale bina dingi takati kona VTFM 92.2 FM ya woni bina no mera sera na VTFM sur nambelo ke Total Energy Service Station. I've got to find sweet Sherry, she's gone away from home. Sherry, she's left me all alone. Sherry,
Bulavanaka William Flex Sabo Bulavanaka. Bulavanaka ngone ni biwa. Sama sartu mai Everett, Washington State, USA. Mata mo pale. The emptiness leaves me blue. If you should ever desert it, Nanu mo tiko beke muni nanda waka ulori. Sama cuma nak kami ni kuan nalori kon reva taka cumori. Era ube weka ni bina kasaranga ke Total Energy Service Station. Kami ni mai nanti. Sanantola lesutale na Quartz Auto Service. Mai be Total Energy semana maka mai nanti ni mataka. Ana pagkatero chicken na nakakamuraki. Manatini na mataka ken do na kaloko. Ana singale busara na mataka. Arawai katiri katuli sing. Daw ba ko lori mai nanti ke namaka ke na be mo balakata na no mo tiko ke baka ni do na puno wala bakata we ke na mataka mai nanti. Ana no mo lori. Le sikova na Total Energies Quartz Auto Service mai namaka. Ni sanan dollar listale be ke muni. don't go and leave me alone. Don't go and leave me alone. I've got to find sweet Sherry. She's gone away from home. I've got to find sweet Sherry. She's left me all alone. Sherry, Sherry, don't go and leave me alone. Don't go and leave me alone. Don't go. Naiwasan ng ono na pinanumian sere VTFM sur nambelo kay Total Energies Service Station. Tumani tayo chika naman ninumian sere. Mbula ka Nico Rusa, mbula ka Ja Joby. Pinawali mo na sa masarap chika na Peeling Road. Nico Rusa, mbula ka nga Cessnock, Newcastle, Australia. O Nico Rusa, wati kay David Koy New. Napamulot talaga nga ni ba ICA Mbesi. Pinawali mo na sarap chika mga Mbesi na kami ni kuwa. Nohela Tinailia. Mbula ka oba sarap chika nga ni kuwa tavua. Kaya ito ko na sarap katara magana numikino Tulia. O mataya si wati kay Katonio. Mbula talaga Ben Damor. Mbula pinawali mo na sarap chika mga Kiasi. Taito lalambalabu. Josea Kurmalua ke atama nai vakatekebu venawale buna sarasar cuma na kami kuwa lani eta vakarusalawa temalesi lendua Martha Underwood ngonga nai ngabi settlement mai serea mai naita sere ndosa nanti osar mana kira mata sere na senin dawa nindalain doki na sere ngoy mbulio kitia one vuni sasare naitalo na oni baka balanguno mai Wellington. Kalau kurang kay di siladi Isong-song kay makanapa kay lesi-lesi Sa ijaw na mati na presidente Ang na kinay na buti kay marikilado Kinay daw kay naturang ratu Sinawale natin presidente Ilay talengan iritambedi Unuyan doon na kay nakinability
Doon ay talo no ni muni ang kono panto mumbulo may weling. Eluwa di tala na motorway. Rambulya mana ke bala ngi meni sulanti na motorway me di de bono. Ken to na kribi ci tungo le luwa. Motorway mbawluwa. Siya nga bang doon isang baw sa tabi? Doon ang turangan nila po kayo lagi may nga o gym. Leluwa ko sa ito ng motorway may weling. Go! Luwa di man ka ng motoka. Savoy ono na miniti melima na kaloko na lima nama kana tuba sere nanti kita muni nama kata juga na rongo na lima sana dapat talang aike nanonda robi ready to go mona lima na VTFM Facebook live kena VTFM YouTube channel nanu muchiko kay share kana video ko bear na mo friends uso te ka usini milikan ni nadamu na serengo sa non ta kede sa pinawale mo ni mo de